Mangudebras Sang Trijata ring paseban. Inggih, Ratu Ida Dane, para pamiarsa sareng sami. Lanturang titiang caritane sane nyritayang puniki, Dewi Sita masatya, indikne mangkin makadi Ni Diah Trijata, disampun Ida mapaung watur. Sadane mangkin magebras wiakti kayun Idane. Singgih Ratu Sri Nrapati. Kadulurin antuk kumatur, lugra titiang Ratu, Ratu Sang Jumeneng Agung, ane kasungsung antuk jagate Palungguh Ratu. Kadahatan pisan Pun titiang ngumatur kadi amuniki ne mangkin ampurayang. Duaning kalangkung-langkung pisan nyen Palungguh Ratu. Letehe sang kapupuang. Sane kabaos peteng pitune punika, indriyane sane ngletehin, kalangkung-langkung ngebeking kayun Iratune makajatinnyane. Tuan sida ngambil ne becik. Mawit saking punika ngawesanayang Ratu, nenten mrasidayang Palungguh Ratu. Ngayun-ngayun cen sane kabaos patut, cen sane kabaos punika nenten patut, nenten prasida antuk Ratu. Dening piwang ring tetujon Sri Bupati. Riantuk punika matiosan pisan ring minakadi tetujon Iratune sapunika sane ngawesanayang. Nah. Wantak manuk uripe tan nulus bagia. Inggih. Daging raris atur Ni Diah Trijata nglantur, Ratu, Ratu Sanggarama Déwa. Yén baosang indik nyén kautaman Ratu manresti ka jagaté puniki, nénten prasida kapanggihin antuk Ratu. Suka duka makanti. Napi kéwanten titiang matur kadi amunika, duaning nyén tetujoné mriki ka jagat pada, tan sida lempasin. Ané kabaos rwa bhinédané, suka katekaning tan sukané punika. Punika mawinan Wénten sané kabaos suka duka, ané ngardinin raris punika sami. Manah jatma tan pastika. Pamineh sakancaning ané majatma ka jagaté, ané manadi ka jagaté tenenan, sing ja lakar sida nyén pastika pesan. Karmané luihan ring indik Mawit saking irika kiané kabaos nyén karmané punika wantah kautaman ring sakancaning parindiké di jagat sekala. Titah déwata Sakancaning tuduh Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ngardi manusané weci. Ané sing ja teka sida ban ngamargiang milih-bilih, ané cén patut laksana, makawanang dadi metu tanpa laksanan anaké ané kaon. Déning jengah manah titiang mangantenang. Kémaon di kanjekané mangkin purun titiang Ratu Agung, duaning tan sida antuk titiang nyandegang rasa manah titiangé sané kajengah-jengah, kaérang-érangan. Déwi Sita tibén sedih. Duaning kadi nyén tan trima ni déwék titiangé. Ida Ni Diah Sita ané kalintang makutama né mangkin katibén antuk kayun Idané sané kulangun sedih pisan. Yaning Ida Pejang Yén pradé kémawit sangkaning punika, Ida ngemasin antaka pati, Ratu Déwagung. Bang yang titiang sareng matiang. Nénten wénten wigunannyané titiang maurip, bang yang sampun titiang jaga ngiringin anggan Idané taler punika puput yasa riki ring jagaté. Matiné dreda subakti. Riantuk sangkaning titiang bakti ring anggan Idané, nénten nyén titiang pacang ngitung-ngitung, yadiastun nyén titiang ngemasin pati. Jeng ring manah Kawatek antuk manah titiangé sané kebekin ban manah sané jengah pisan. Maka saksi diajanaki. Buina nyén titiang Ratu pinaka saksi sekala pisan, sané sampun uning sakaluir selampah Idané, kémaon Ratu nénten punika nerimanin.